Cześć, siemanko. Dzisiaj montujemy ATOTO A6 PF. Ramkę sobie zakupiłem z Sharana. Wtedy nie muszę kombinować z wycinaniem tamtej ramki, bo w tamtej ramce wyciąłem trochę dół, ale się okazało, że jednak za mało. Radio nie wchodziło tak jak powinno. Także dokupiłem sobie ramkę z Sharana. Zmieniłem ją i dzięki temu chociaż działają mi dwa cup holdery, bo ten jeden miałem zepsuty w tamtej ramce. Także zapraszam do oglądania. U mnie w aucie są dwie wtyczki. To jest od głośników, a to jest zasilająca. U mnie te dwa przewody są nieużywane. W zasadzie nie wiem, do czego służą, bo one idą gdzieś tam schowkiem, kurde. Jeszcze nie doszedłem do tego, co tam kto podłączył i po co. Ale ogólnie rzecz biorąc, znam już znaczenie tych przewodów. W każdym aucie jest trochę inaczej, ale to można sobie wziąć miernik, podłączyć, zobaczyć, gdzie jest plus, gdzie się pojawia plus po stacyjce i wtedy będzie wszystko wiadomo. Mam dwa zestawy przewodów ACWHU 3B i tutaj jest taki układ przewodów. To na dole to są głośniki, także tam jak coś pomieszacie, to po prostu przedni głośnik będzie tylnym, a tylni przednim. Najważniejsze to są właśnie te przewody. I tutaj mam ACWHU 3A i tutaj te przewody są inaczej, jak sami zresztą widzicie. Teraz tak, żeby się dowiedzieć, jaki przewód jest od czego, ja sobie biorę tą wiązkę taką bez tych zarobionych końcówek i sobie patrzę. Na przykład czarny przewód to jest, jeżeli znacie chiński, to możecie tutaj przeczytać, a jeżeli nie znacie chińskiego, to możecie tutaj. Tak samo czerwony i szukamy sobie każdy przewód, dopasowujemy do tego, co mamy w samochodzie. Konstant baterii, czyli stały plus, idzie na żółtym, a czerwonym szedł akcesoryjny plus, czyli ten po załączeniu zapłonu. No tak mi się wydaje, ale u mnie tak to wychodzi. Ja tej wtyczki nie będę używał, bo do mnie idealnie kolorami się zgrywa ta wtyczka. Pasuje praktycznie plug and play. Wystarczy ją włożyć. No i dobra. To podłączamy do radyjka. Z tyłu jest specjalne miejsce na to. Tutaj obok bezpiecznika jest zasilanie, bo to są wszystkie takie akcesoria. Podłączamy tą wtyczkę tutaj. Dobra, wtyczki podłączyłem, nic więcej jeszcze nie podłączałem, ale zobaczymy, czy w ogóle się włączy. Przekręcamy w zapłon. Co? Już? Kurde. Tutaj się zdziwiłem. Naprawdę jestem zaskoczony. Zgasło. Włączam zapłon. No niemożliwe. Ale szybko się włącza. Teraz podłączymy antenę. Do anteny potrzebny jest taka przejściówka. Ja tą przejściówkę kiedyś kupiłem do swojego pierwszego radia i tak ze mną jest cały czas. To są groszowe sprawy, a podejrzewam, że każdy takie coś ma u siebie. To jest moduł GPS. Trzeba go jakoś poprowadzić tutaj. U mnie ja go puszczam tam dołem. Tutaj skrzynką z bezpiecznikami. Tutaj się wyciąga tą zaślepkę u mnie. I tutaj tą górę też się wyciąga i moduł GPS sobie tutaj będzie leżał. Wcześniej też tak leżał, jak kupiłem auto, też tutaj był, także tak może być. Łapał sygnał, także jest ok. Tutaj fajnie przełożyć przewód, bo położę tutaj ten
moduł. Tutaj sobie puszczę przewód, tutaj dołem, tam i tam wyjdzie mi w tym miejscu. Dobra, mam poprowadzone tędy, tutaj dołem. Przewód taki długi, że jeszcze musiałem go zawinąć tyle. GPS mam. Teraz pora na mikrofon. Mikrofon planuję tutaj zaczepić gdzieś. Jakoś tak, że jak będę rozmawiał, to żeby było blisko twarzy. No to myślę, że jak tutaj siedzę, to będzie najodpowiedniejsze miejsce gdzieś tutaj. Do mikrofonu są dwie takie końcóweczki. Jedna jest taka na klej, a druga jest taka, że można gdzieś wsunąć i zaczepić. Ja mikrofon puściłem tutaj. Tutaj idzie, bo tutaj jak się to ściągnie, to jest taka szczelina i tam sobie ten przewód się schował. Ja nie potrzebuję tutaj w sumie żadnego trzymacza, bo jak zaukładam trzymacz, to on mi to wtedy rozgina. Po co? Tutaj sobie ten mikrofonik może wisieć. Nie przeszkadza w niczym. Tego przewodu też jest tak dużo, że jak ktoś by chciał, to może nawet to do tyłu puścić. Dobra, zaczepiłem to tak, kurde, nie będę się z tym pierdzielił. Teraz trzeba znaleźć w tych przewodach, które to jest do mikrofonu. Tutaj mamy taką wiązkę jeszcze i tutaj są różne przewody. Video input, subwoofer out, lewy kanał, prawy kanał i szukamy mikrofonu, front kamera. O, jest mikrofon, wejście. Teraz jak mamy widok z tyłu, to taka wtyczka jest tylko jedna. No i tutaj nie ma jak się pomylić, bo to są wąskie i tutaj jest tylko ta jedna wtyczka. Klik i siedzi. I mikrofon mam podpięty. Tutaj od Wi-Fi jest nawet antenka. No i co prawda możemy podłączyć jeszcze Wi-Fi osobno. Możemy podłączyć tylną kamerę. Możemy podłączyć antenę Bluetooth dodatkowo. I parking brake. W tamtym radiu nie było anteny do Wi-Fi. Było po prostu zabudowane miejsce i było napisane Wi-Fi. Tutaj jest taka antenka. Także jest szansa, że będzie lepiej to ściągało. GPS. Mikrofon podłączyłem. GPS. Tutaj gdzieś mam przewód już wyprowadzony. Mam przewód wyprowadzony. Delikatnie wkładamy, żeby trafiło w środek. I skręcamy. Mamy dwa przewody USB. Jeden to jest Phone Link, czyli ten do podłączenia telefonu, żeby tam korzystać z Android Auto na przykład. A drugi to jest External Storage, czyli po prostu jakiś pendrive albo jakaś inna pamięć zewnętrzna, żeby sobie rozszerzyć pamięć radia. Myślałem, żeby tutaj przewody sobie zrobić takie wtyczki, ale jeszcze pomyślę, jak to rozwiązać. Przewody sobie doprowadzę, na razie je tutaj wypuszczę, wyciągnąłem zaślepkę i tutaj w razie potrzeby będę miał te przewody wystawione. Tutaj mam takie uchwyty mocujące, dwie takie blaszki, kurde, foliowane nawet, i dwie takie blaszki. W tamtym radiu też były takie blaszki, ale nijak nie mogłem tego dopasować. Podejrzewam, że na przykład do tej ramki bym musiał mieć jeszcze taką kieszeń 2DIN. No nie mam takiej kieszeni, nie chce mi się jej specjalnie kupować, bo jak patrzyłem gdzieś tam na Allegro, to kurde, jak coś znalazłem, to opinie były takie czasami, że no, że aż mi się nie chce tego zamawiać. Przykręcę to do boków radia i wtedy coś pokombinuję, żeby to jakoś zrobić. Najlepiej jakby to było tu zahaczone o ten rand, co tutaj jest. Jakby to się tu zahaczyło i tu, żeby radio po prostu głębiej nie wpadało. Tam coś kombinować. Jakbym miał, mówię, tą ramkę, to by to szło dopasować, ale po co mam kupować ramkę, jak mam
kątówkę. Zaraz dopasujemy, kurde, i będzie grało. No i dobra, no i mocowania zrobione, odcięte, przeszlifowałem to pilniczkiem i kurde co, i elegancko. Tutaj to się zaprze, przykręcę to do tamtej ramki, to się zaprze, radio sobie się zatrzyma, ramkę założę i po robocie. Gdzie tam będę kupował jakieś, kurde, kieszenie, jak się okaże później, że kurde nie pasuje. I jak mój patencik, elegancko przykręcone. Teraz sobie radyjko wsuwam sobie tutaj, pyk, radyjko siedzi. Teraz założę ramkę, do środka nie wpadnie, a wyjąć będę musiał, bo jak będę coś chciał zmienić czy coś, no to nie może być uciążliwe. Nie lubię tych kurde jakichś kluczyków tam. Żadne to zabezpieczenie przed kradzieżą, bo jak ktoś będzie chciał ukraść, to wyrwie kurde razem z całą ramką, także ten kluczyk nic nie pomoże, a tylko upierdliwe, bo te kluczyki zawsze się gubią. No i radyjko się trzyma, cup holdery działają, nic nie obciera, tutaj wszystko pasuje. Z moim patentem jest taki problem, że coś mam trochę krzywo radio chyba, bo ta ramka, tu jak ją przyduszę mocno, to górą wypadnie, ale ją później można czymś zablokować. Tu po bokach wcisnąć coś kawałek, żeby to po prostu sztywno się działo. Do środka nie wpadnie, to jest najważniejsze, że przy obsłudze nie będzie przeszkadzało. Dobra, radyjko podłączone sobie gra. Jedna rzecz, która tak się na pierwszy rzut oka mi rzuciła, to szybkość działania. Jest dużo szybsze niż tamto radio. Mam włączone radio i jest 1 giga dostępnych z 2 giga, co jest bardzo dużą różnicą, bo tam praktycznie nie miałem nic włączone i było zajęte praktycznie 2 giga, a tutaj jest 1 giga jeszcze wolnego miejsca. Jeszcze nie konfigurowałem tutaj nic w zasadzie. W następnym filmie skonfiguruję radyjko, pokażę Wam jakie to ma funkcje. Widzę, że będzie co testować, bo na przykład samo działanie jest bardziej płynne niż w tamtym radiu. No i zobaczymy. Jak na pierwszy rzut oka chodzi znacznie szybciej. No i druga sprawa, czas uruchamiania. Wyjąłem kluczyk, wsadzę kluczyk, włączę zapłon i radio już chodzi. Za czym tamto radio mi się włączyło, to potrafiłem przejechać z 300 metrów. Tak, jeżeli wsiadłem do samochodu, odpaliłem i od razu jechałem. I dopiero radio się łączyło. A tutaj to szybko działa. Bardzo szybko. W sumie zdziwiłem się, że radio z Androidem może tak szybko się włączać. Plus do przetestowania będzie mikrofon. Zobaczymy, czy rozmówca będzie mnie słyszał. No i co? Pokazałem, jak to się montuje, jak to się składa. Moduł GPS podłączony, mikrofon podłączony. Zrobimy teścik, przejrzymy funkcje, zobaczymy jak mapy, bo w tamtym radiu to mapy strasznie działały, te mapy od Google'a. Po włączeniu ich, jak chciałem coś wyszukać, to strasznie to przymulało. Jak już się mapa załadowała, to było ok, ale coś wyszukać to była tragedia. Zobaczymy jak tutaj. Na razie nie jestem połączony z internetem, ale póki co widzę, że jest nawet spoko. 0,95 giga. Także nie bierze jakoś dużo. Tutaj mamy nawet taką opcję wyczyść pamięć. Wyczyszczono. Tutaj mamy opcję, możemy gdzieś zadzwonić. Także będzie co testować, będzie co opowiadać. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. He.